Fáldum kastal að barða bara. Bæs ég ínta það. Já. Fann. Skott, skott, maks með vela. Ó, ó. Nýr sér sér gammá. Ná byggi í næsjæsfusinn mér var stakinn í gang. Káar gíl ám rúið að hudur hú. Má sér það hella? Kyrt? Nýl að sér kúst að mann þess blækastu.